Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkole héndilla ARSA, RSO, RUF, Islamic Mass, yare, Sorkar Basor team e hátiyar dóri enor Bormar bútore ki gorédde nan, ar Bangladecór mazé hondilla zulum gorédde inor kessú hóbor loi enor, ar hás gorí nar Bangladecór refugee camp or mazé héndilla hás gorí ar Rohingya maa boin ókkolore kessú kessú héndilla hátiyar dóijje de party ókkole besa kina gorónor duara héndilla beci zulum hái enor héndilla tokolif fadde inor kessú hóbor loi. Army online edde héndilla Cina edde Russia miliyana military power ore thikai rakíbolla kucíc gorédde, 2025 óite 2026 or bútore bút óibo de. Inor babote ar hás gorí Rohingyar right faibolla buli hoiyé na, ASEAN decót de héndilla European Union or mazé ICC zeimma bisar diyé de inor kessú hóbor loi onor hásé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 3 mac, aijja óilde 13 tarík. Beradar bái, hás gorí enar ze Rohingyar hátiyar dóijje party ókkol asé, tinnúa, sairgúa, fañssúa foijjonto party bainné de héçe bútore already ARSA nojuwanor torfóttun Bormar bútore táki ena hás gorí na Bormar Mog bagi loi ena din bodin tará mukabela gorér, ar din bodin mukabela goríbolla yó kucíc gorér. Ar hás gorí montun ó héndilla zonore bodda bodda gorí solaibolla yó tarár torfóttun héndilla entezam gorédde héndilla yó dahá zar. Ar kessú hátiyar dóijje de party ókkol Bangladecór refugee camp or mazé zaiyé nar, ítara hotá hoibar agottú, party banibar agottú, noya noya party ókkol banibar agottú, añára Arkanor maa boinor hók edde bodola loibolla buli hoiyé nar, ar Arkanor mazé goili ena Mog bagi loi ena mukabela goríbolla buli hoiyé nar, military loi mukabela goríbolla buli hoiyé nar, hítara héndilla gorí nar agottú usong gorí ena ki goré, ham goré. Ham gorí baade foroborti zetún mazé Arkanor bútore goli ena zetún mazé taráttu honó faida nai, mura bútore tará zetún mazé zindigi haça forer, honó zetún mazé faida no deker, ete hétolla buli hoiyé na, ítara Arkanor mazé goli ena tourist uggúa diya enar, fakka zukka de Bangladecór mazé refugee camp or mazé ena tará loi ena aina zaga logai. Kiyólla hoilé Bangladecór refugee camp or mazé million million tiya, juta juta tiya ókkol. Ar Bangladecór refugee camp or mazé Bharot decóttu háiddo ókkol der, ítara hái hái enar Rohingya koum ókkolore zulum gorí farer, ar WI business ókkol héndilla Gaza sodori, Afin sodori ókkol tará zulum diyanar ki gorí farer, cúru gorí farer. Hás gorí beradar bái ain, kessú kessú yare de héndilla aró noya noya team ókkol bainné de inor torfóttun Bangladecór mazé fakka zukka ena refugee camp ore hítara control goríbolla kucíc goré de kiyólla buli hoilé, ziín Bormar bútore, hás gorí na Arkanor bútore, Mondu de Busidong, ziín Mog bagiye kobza goijjé de asé, zaga híinor mazé kessú manúic ókkol zulum hái na hái, otóba Bangladec ar kessú India, Thailand, Malaysia, zaga híinor mazé zargói. Héndilla kessú Bangladec aiyé de manúic híinor kessú héndilla suna candi doulot ókkol hári loibolla tará kucíc goré. Ar ek lombor one óilde Mog bagiye zedún WI sodori goré, zedún business goré, Gaza, Nica, Afin, WI sodori goré de asé Arkanor mazé. Beggín ziín ódde de Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolor tarár átot diyanar héndilla Bangladecór mazé supply gorér, Bangladecór mazé border far goré baade héndilla kessú Rohingyar héndilla tiya foicá loi komzur ói giyé, barzi giyé, ar hozzo bizzó loi enar mani ki ari no fare de héndilla kessú Rohingya ókkolore tará bire enar Rohingyar hátiyar dóijje party híin ókkole ziín dahati gorér inore ziya beggún no abbar Rohingyar hátiyar dóijje ér bútore. Kessú kessú dahati goríbolla party bainné de Rohingya koumore azad goríbolla party bainné de inor hotá hoór de. Toi hítara WI loi ena héndilla kessú refugee camp or mazé tiya foicá loi bazi giyé de héndilla manúic ókkole kessú bire ena tará héndilla Bangladecór manúicor átara manúic ókkolor hañsé foóñsai de, tará mani ki héndilla Dhaka, Chittagong cóoror mazé ki gorér, tará supply gorér. Beradar bái ain, Bormar bútottu zedún Mog ókkole ehón WI sodori gorí ena zedún sóro saman ókkol zorurot lage de sis, Bangladecóttun héndilla ítara din bodin important gorí enar Bangladecór manúic héndilla Rohingyar refugee camp or kessú manúic mili enar, ar kessú Rohingyar hátiyar dóijje party ókkol mili enar, din bodin Bangladecór mazé Bangladecóttu manúic ókkolore héndilla háiddo ókkol ar zendilla sis ókkol zorurot lage de héndilla sis ókkol million million tiya sis ókkol héndilla Mog bagire raite raite ki gorí der, tarár torfóttu foóñsai der. Ala tarár torfóttu foóñsai der, Mog bagiye tará WI der, Mog bagire tará héndilla ki der, zehán ekkán sis zorurot lage de, hátiyar lagok, Arkan lagok, héndilla zorurot sis ókkol Mog bagire ki gorér, fura gorér. Toi gorér din hone, hóde Rohingyar ziín Arkanor bútore maa boinor hók loibolla buli hoitte enar yar video gorí social media mazé dhali der, fura duniyare dahá. Hítara bade Rohingyar camp or mazé ki gorér de, Mog bagittú WY loiyénar, óde Rohingya kemor mazé cánti noóibolla buli hoiyénar, Mog bagir torfót Mog bagiye thiañ diyénar, Rohingya refugee kemor mazé din bodin zulum goríbolla, héndilla hono háwan, din bodin maa boinoré háraf gorí felaibólla, tarár torfóttu ki goré, Mog bagir torfóttu kucíc goré, Mog bagir zin tabbe ókkol asé, hás gorí ónor hátiyar dóijje party ókkol só, ar kessú Rohingya, háraf Rohingya refugee kemottún beggún miliyéne húsum goríyéne hámi, tará refugee kemor mazé din bodin hámla ókkol gorér, ar refugee kemor mazé control goríbolla tarár torfóttu ki kucíc gorér. Baradar báiyain, hatta ke zin hátiyar dóijje party ókkol asé, ín loiyéne héndilla miliyénar, kessú kessú Bangladecor manúic ókkol héndilla háraf party loi miliyénar, Rohingyar juan juan miyalafain ódde héndilla házar házar miyalafain ókkol Dhaha, Sitang, hono háwan, Kosbazaror mazé héndilla besa kina goríyanar hórafi ham goríbolla tarár torfóttu ki kucíc gorér. Ar héndilla hodún Rohingya asé, miliye miliye thiya ói giyé WY sódde gorí refugee kemor mazé, tará foijjonto héndilla Rohingya refugee kemottú miyalafain ek raite uggúa uggúa loi zaiyéne héndilla use gorédde héndilla, yar agottú héndilla refugee kemottú uggúa Rohingya báiye, bicéc bicéc sáte, VDP sáte, ibá ki óiye, pec goijjé VDP. Ehóno to de, ehóno hálot din bodin héndilla Rohingyar hálot, refugee kemor mazé háraf ói aiyédde nanolla buli hoiyénar, kessú kessú Rohingya ókkole héndilla hotábattári pec gorédde héndilla, e dahá zar. Baradar báiyain, refugee kemor kessú manúic ókkol UN Security Council aiyédde háilla Bangladecor mazé lamiyéne héndilla refugee kemot zaibo, yaloti army ókkol tará Bangladecor army ókkol strong gorí diyé, hoçé héndilla Bangladecor kemor, refugee kemor mazé. Toi army ókkol strong gorí diyé de atikka honóki hámla goríbo buli UN Security Council zaibo de, hodún maincé tháre de añáráre kessú mani ki, buzá za hoiyéne Arkanor mazé foóñsai dibo, ar kessú maincé tháre de ar dhoilla, ar kessú maincé tháre de ar dhoilla. Hákikote tará hín goríbolla zadde no. UN Security Council hoódde ibá manúic ibá, manúic ín ki háitte loitte duk far, ar manúic ín hon hálotot asé, ar dabai ocúd gorí farer né, e hálottán saibálla buli hoiyéne tarár torfóttu lamaidde. Kiyólla buli hoilé, no UN Security Councilor torfóttun Bormare cánti amol gorí di no faribó, gorí dito buli foleccúr gorí dito, no Amerikar torfóttu no goríbo, no ICCJ ttu no goríbo, no European Union ttu no goríbo. Honó dhañye, no international dhañyottu lamiyanar security force diyana hínda gorí ham honókiya no goríbo. Kiyólla hoilé Rohingyar mamala inor mazé théngolai diyé de Russia de, héndilla China, ar óilde héndilla Borma loiyanar, hás gorí enar Min Aung Hlaing loiyanar, tarár torfóttun tará bicí power ola, héndilla powerful ola dec loiyanar hátil asé de nanolla buli hoiyéne honókiya zaga hénnar mazé Arkanor mazé théngolai dibolla no sadde. Ehóno thaimor mazé héndilla ICC mazé, ICCJ mazé 15 wa foijjonto héndilla ki asé, 15 wa foijjonto manúic bicí powerful ola manúic ókkol asé. Héndilla fañssúa foijjonto, fañssúa maincóttu héndilla ge asé de, veto power asé, fañssúa seat-ottún aró héndilla 10cán foijjonto aró ítarattún powerful asé. Lekin tarár torfóttu de héndilla veto mariyanar, héndilla honókkán goríyanar, Rohingyar mamalar hól goríbolla tarár torfóttu ki gorér, kucíc no gorér. Kiyólla buli hoilé, Amerikaye genocide hoiyéne kobul háileyo, lekin Amerikaye zaga hénnar mazé théngolai dile faida no óibo de, Chinar loi bazibo de nanolla buli Amerikaye foijjonto asté asté Rohingya refugee kemottu foijjonto modot gorá neeli zargói. Baradar báiyain, te hás gorí na Amerikaye foijjonto ehón refugee kemor mazé modot goríbolla buli ekkuare ki goríbolla modot tuli félaiye, ehón tará de ínottu de kucíc no gorér. Kiyólla hoilé hás gorí enar Bormar mamala hénnar mazé, Rohingyar mamala inor mazé hás gorí enar Chinar de ar Russia héndilla zaga bodda bodda veto power wala dec ín théngolaiya asé de nanolla buli hoinar. Amerikar honó faida no óibo de nanolla buli hoinar. Amerika asté gorí enar honó ban modot udda no gorí enar, modot udda tuli félaiye de. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí enar onora son, zibá Mastor Holilur Rahman asé, Mastor Touhid Hossain zibá asé, ibár torfóttun héndilla UN or torfóttun héndilla Bangladecor intin Arkanor mazé goliyanar héndilla Mog bagi de military maramari gorí zaga zin kobza goijjé asé, inore manúic ókkol háli no fare de inore modot goríbo buli yar ottu elan goijjé héndilla Bangladecor midiyar mazé. Lekin aijjó foijjonto honókkán zaibar ekkán bebosta nai, honókkán zaibar ekkán rasta no udda kule tará hoiyé de, kintu honókiya kini no goríbo, hín honódin no goríbo. Baradar báiyain, Chinar mazé hás gorí enar Chinar edin na zibá foreign minister asé, ibár torfóttun héndilla military Min Aung Hlaing or zimmadar zibá asé, ibá loi enar meeting óiye de 11 tarikka, goto foru. Ibár mazé hoiyé de Bormar mazé bútor babote zedún sis-bis lage, ar zedún héndilla fous ókkol zaga goríbolla lage, ar ze honókkán system technology sis ókkol lage, beggín héndilla honó haman Chinar torfóttu furafuri modot goríbo buli hoiyéne aró decor mazé elan gorí de naki. Kiyólla hoilé, ehóno hálotor mazé héndilla 2025 furaite furaite, 8 mac furaite furaite, Óile noóile Bormá mazé bút óit fare, yátoba noóile 2026 mazé ki óibo, cúrur mazé ki taráttu bút óibo. Toi bút óibo de, honó uggwá manúic góttun no neliya nar, beggún héndilla app download gorí ene héndilla app or uore ID, héndilla ID card só, beggún diyana héndilla gorí enar bút di fare de héndilla system gorí enar, online ot bút di fare de héndilla system gorí enar, Cinar torfóttun ki gorer bebosta goribo buli hoinar, ítara Min Aung Hlaing or zimmadarore ki gorí giyói elan di, elan gorí enar giyói. Yar agottú Russia mazé héndilla Min Aung Hlaing giyé de héçe yó de hoi diye, zedún sis héndilla hátiyar hoó ze honó ekkán sisor zodi modot lage hoó dile Russia ye héndilla Cina ye ek koti Bormare modot goribo buli hoine ítarar torfóttun yar to already ki óiye ekrar goijje. Te hétolla hoóidde morodor báiyain, Arkanor mamala innán Cina de Russia bazaiya asé de nonolla buli hoinar, no Amerikar torfóttun mamala innán hól gori no dibo, no European Union or torfóttun mamala innán hól gori no dibo, no ICJ ttú mamala innán hól gori no dibo, no Argentina kunuttú mamala innán ki gori no dibo, hól gori no dibo. Mamala innán hól óite nizor hátiyar nize dóri enar, Arkanor zobinor mazé zai enar hámaka kurban diya foribo, to bade nizor right faibo, noile nizor right faibo de acá nai. Kiyólla buli hoile, añárar Rohingyar zedún dhaidhor ókkol asé, kessú All India la tinnúa tuli ene boi táke. Rohingya leader ókkol, Rohingya leader ókkol zin ham goredde asé, ítara kessú héndilla NLD re follow gori boi táke, ar kessú NLD re follow gori boi táke, ar kessú Argentina court ot mazé bisar di boriye, ar kessú ICJ mazé hañrahañri, ar kessú hoódde añára OIC r apir mazé mane hotábattári buzáir, e hotár mazé, e surotor mazé asé de nonolla buli hoinar, Bormar mamala honódin ki no óibo, hól no óibo. Bormar zin dhaidhor ókkol, endilla buzi fare de manúic ókkol asé, koumor ham gore de manúic ókkol asé, no tara uggwá manúic hátiyar dóre de partir uzu otol nai, no kessú nai. Tara aró endilla parti hodin bani di diyanar, dhoilla bodhoilla zulum ókkol kemot óite héndilla goronor bútore óite héndilla maa boin ókkolore cánti amol no bade héndilla gori zulum gora cúru gori diye aró. Morodor báiyain, onora son din bodin refugee kempottún héndilla Indiar mazé loi zai besa kina gori fele, Hindu dórmo loi zargoi, ar kessú kessú ere Indiar mazé dalali gori loi zai zulum gori mari fele. Onora hoi faro de hotá. Te hétolla hoóidde morodor báiyain, aijja ar hóbor óilde durona far dile video beci beci gori share goriba, taki fottí uggwá báiyor hañsé zade héndilla gori enar, ar ze báiyain subscribe no gori far de uggwá subscribe goriba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.